Di vî maweyê diyar de yarîpêkirin û demborandinê de bi kesanên xwedan pêdiviyê taybet ya mişe bûy, diyarde. Li Kurdistanê bi taybetî li parêzgeha Duhokê ji layê kesanên ku hest bi berpirsariyetiyê nekin û rêzê li evî kesê li van kesan negirin, taybetî di sosyal medyayê de û tenê bi merema pêskirina malperên xwe yan bo bi destveînana hindek komênt û laykan. Eve jî dijî yasa û rêsayên mafê mirovî ne û pêşêlkariyeka êkcar mezin e derheqî van kesa. Dîsan kêmkirina kesayetî û şikandina şikandina şikoya van kesa ye. Ser vê çendê belge jî dest me de hene. Bêguman me belge jî yê teyn, yanî tomarkirî ne li dest me. Belge jî dest me de hene. Lewra em wekî tora komalên xudan pêdiviyê taybet li parêzgeha Duhokê bi tundî vê diyardê îdane û şermizar dikeyn û erkê li ser milê dixwe dizanîn bi hemî şiyana dijî nehêlan û binbinkirina vê diyardê rawestîn û nehêlîn berfirehtir bît di nav civakê me de. Ji evro pê ve her kes û layen û malperê vê çendê encam bidet dê li dadgehê skalayên Ser tomarkeyn û rêkarên yasayî girî neber. Şîna di dramaya de, strana de, di her tiştekî de me bişkênin bila rolê baş bene me. Bêguman me mirovê başê teyn. Bêguman me ew mirovê teyn evroket şên bibine mirovê karîker û aktîv di evî civakî de. Yanî eger de'ma me û harîkariya me bête kirin, ger rêzgirtinê tora komelên xwedan pêdiviyê taybet li parêzgeha Duhokê 20.